Ahile, kipan jeng u tin, tua chu slikha mute kana kibol in khan. Ipi chu le tuni hi serious tah a ipat diu hin tin, thim jong le ina khan ham ham diu hin tin ajeh chu, Torah hi thim le vah ina poh hi pon. Phat jousea Torah hi ijil diu hin tin, thim hen lang vah jong le. Ihet diu chu, tu, class ho bang kibol da thei bang kha a jong le, chas v'shalom, eihon, mun dang a kona ngai thei thei na, kona ngai diu, Rav David shiur ho jong tamin, tua Golan Thothang, Machir Thothang ho shiur ho jong ngai jing thei uvin tin. Ipi chu hita le kipan u tin. Tuni sei diu hi, shiur thah beh, serious thah beh sei diu hin tin. Tuni ibol diu hi, ibola, ipi ham le ibol diu hi tia le. Yehoshua lekhabu, ihet ma bang uva chu, ikhat uva i Tanakh uva lekhabu, ket khel uva le 24 aum in chule a dinga Torah lekhabu nga jou jou uva chu Yehoshua hung lut hin tin. Yehoshua ibola masapen tah a ibol nom ham tia le. Amasapen tah a Nevi'im ho chungchang thu hung kipatna hin tin chen. Hiche hi, ihet ma bang uva chu Yehoshua lekhabu hi adang hilouva. Moshe Rabbeinu hung thi jou nunga, Yehoshua chun, Am Yisrael te, Egypt, ipi ta, khat Israel gam ahin lutpi uva, hung lutpi nauva kona chu thil tampi tah ato ho, gal asat dan ho chule, Chizuk Torah jil lampang hihen lang, ipi lampang hijongle, Midrashim langa kon toh, Mefarshim langa kon hin vet teng tah le, kitilkhouna ahat lheh in eiho jong, Be'ezrat Hashem, Israel jon ding in ihiuvin na le. Hia chu Israel jon ding in ihi jeh uva, Israel ijot ding uva le, ipi ti kigot diu ham, ipi hetna inei ngai uvam, ipi ti kitilkhou diu ham ti lampang a chu, hetna inei thei ding uva chu, hiche hi ibol ding uva khan lhen hin tin, ipi chu tale. Introduction bol sao le le louvin, kipan ding a le hen. Gemara Megillah introduction bol le le louvin, a introduction pan ding le hen. Gemara Megillah Daf Yud Dalet, Amud Aleph, 14a a ipi ti kisei em tia le. Bible sunga hi ivet na le, Tanakh sunga hi ivet na le, themgao 48 pasal toh, themgao numei sagi seh seh kisei kipha pou chu. Question chu, masanga chu ipi ana um em tia le, themgao hi, adih chan a themgao leiset chunga hi ijat ana um em tia le, 112,000 ti ta chu 112,000 na le. Ijat chu ana um chu atam atam jeng u chu themgao. Chuti hi a le ibola themgao ho chu jat lah a chu. Ibola 48 plus 7 na le numei ho sagi ho toh ibola. Amaho jat seh seh chu hung kilheng doh a, Tanakh a hung kisei ahi dem. Ajeh dang hilouva, ipi ham tia le, toh, Tanakh a hung kisei khat kiti chu, hiche khang seh seh chu hilou. Khang jouse a hung kimangcha thei ding, khang jouse a hung ki apply thei ding, ihin manchah thei diu ahung hi jeh a chu, hiche ho seh seh chu hung kimangcha, khang jouse a hung kimangcha thei ding, themgao ho thusim jouse chu boncha koi a hung kikoi lut in chun. Hichu hung hin tin, ahi a chu Vilna Gaon Gra tia kihei chu short form a, Vilna Gaon. Gra in ipi asei em tia le. Nach a ti chu Nevi'im toh Ketuvim a kikoi themgao gao thu hihen lang ipi hijongle thil kisei jouse hi aboncha kei a hi. Hiche phat lai seh seh chu hilouvin, phat jouse a kimangcha thei jing jing ahi ati. Hichu iti sei ding ham, kitilkhouna lam hihen lang, thumopna, kilah ding lampang hijongle, abona hung khat thei jing ahi ati hichu. Sfat Emet Mishpatim a ipi ti asei em tia le. Nevi'im ho, themgao ho in, amaho, iti sei ding ham, agao mu thei nau pa hi, alekha sut uva um den ahi ti chun. Hiche ho chu ihin sim teng tah leu, ipi ti sei ding ham Pathen ngailutna le ama ginna lampi ihin kimudoh thei cheh cheh thei u ahi ti chun. A chu lekha, a chu ipi ham, a chu tua ihin sim diu pa hi, hiche sunga lekhabu, hiche lekhabu sunga um ipi ham a chizuk kilah doh thei u, khelna thei u na le. Hiche pa chu ihin vet diu pa chu hung hi chun. Ahin het diu chu, hiche themgao lekhabu ho hi, ichangseh a kisim thei lou chun. Themgao lekhabu ho ihin sim teng tah leu, ichangseh a pura direct nga lekhabu Bible a khu imo sim jeng get uva le het thei lou tam diu, ikipal lhu na jong tam diu chun. Torah hi het ma bang uva chu eiho le eiho in kiledoh thei u thil lou pi chun. Aledohna ingaichat u, aledohna chu, Torah le Moshe MiSinai, Sinai mol a kona, Moshe Rabbeinu khut a hung kipeson a, Sinai mol a kona hung kipeson peh a. Hiche ahilchetna Chachamim hon, Chazal hon ahilchet peh dan dungjui chet a, ihin vet teng tah leu bou, teng le bou chu hung kihe thei chun. Ahi a chu ipi asei, tekah thu a apia chu la Rav in ipi asei em tia le, thingphung khu natu tah chun. Thingphung natu teng tah le ipi ham, amasapen tah chu. Tui nasatah a nahin sun ngai ahi ti chu. Tui nasatah a nahin sun ding. Tui nahin sun jou teng tah le ipi ham. Daitui hung khe kit ding ahi ti chu, in pam a nahin tun teng tah le. Daitui hung khe kit ding ahi chu, daitui ho chun ahin jop ding. Jou teng tah le nisa ahin ngaichat ding ahi ti chu. Nisa ahin ngaichat ding. Hichu ahi ti chu. Ahi bang chen a chu, ahin akipat pan na chu dai, tui a, tui nan chap, nan tu ting ta la mo da lha thei lou. Tui na chap pi masat ngai chu. Ahi bang a chu ipi ham tui hi adang hilou va Talmud ahi ti chu ra pan chai. Talmud nan het jou ting ta le chun ipi ham Musar hung lut di ta chu. Musar chu in jo dai tui chu asei na chu. Achai chai na, Musar in ti ting ta le kihil na le eima lhagao lama kikhantou ni a kihil na hin tin. Achai chai na ting ta le ipi ham thu dang dang ho. Na le, Tanakh chu le, slikha, adang dang, aban teng tah le nisa hung lut chu nisa apam a kona hung kilut ding ti chu ipi seina ham tia le secular thu ho na le scientific hen lang pi hong le so chu achaina teng tah lo last na a hi koi ding chu. Eima in Torah hetna pa adet se jou teng tah le bou secular study a kilut chu ahin la secular study na lut mana chu direction a chu mo ta study la di ti na hilou. Torah foundation, Torah basic hat ta na ya secular study chu na ngaichat ten ten last option a bou. Iti sei dem na kivan dia na ngaichat ten ten a bou. Chomkhat na ga jing jong chu ko share lampi bou hung kive din lai. Ai pi la chu koi doh phat leu hen. Ahin, chilai a secular study hung kisei pa chu hilou pi chu. Ipi ham tia le wisdom iti sei dem ham tehse ho chihna ho na le. Torah sim kha lou pi chu ipu ipa te kiti le, ipu ipa te kiti le. Tua eiho, eimi ho na le. Torah sim kha behseh lou pi chu. Ahin la chihna jat khat nei u chu. Chihna pa chu ti ting le hung ngaicha hai ta Torah to. Iti sei dem ham, injo sei pau chu. Musar to, Talmud to, Musar to hoi ta hung kihal tu chu. Jou teng tah le, teng le bou chu hung kingaicha chu. Ahin, chu amaho experience chu direct nga apply go leu hen aboi a boi di chu. Direct in na tu jo jo le nisa a chu na koi jo, tung doh le chun ipi ti di hai go pai jeng di chu. Bang a chu, apat khat phat thudung chu a lampi hung um ahin tin. A chu choi jouse hung kikhat jou nunga, hung kilhaichil jou nunga, ahung kiledoh na pa chu in sim diu chu. Hung kiledoh na hi hen lang, ahilchetna to, i kitilkhouna pa chu in sim diu chu. Tov, tun, chapter 1 pa hi lut leu hen. Chapter 1 pa hung lut diu. Chapter 1 a hi, ahi hung che thei dan hi, ipi ti hung che diu ham tia le, athu pa chu hung kisei diu. Athu pa chu, Rashi to chu le commentary ho to hin sei tha pe diu. Jou teng tah le in depth a sung lut che a kihilchetna to hin be tha diu chun. Ipi asei tam tia le Moshe, Pathen sohpa hung thi jou nungin hung ti ta chu. Ipi hung tam ta Hashem in Yehoshua koma chun, nangin, Bnei Israel te chu Jordan gal lama nan puidoh ding, Pathen in apeh nau gam a chun puilut ding ti chun. Chulai chungchang thudol a hi Metzudah to Malbim in ti, hilchetna ahin pe chun. Ibola lai mun a chu Moshe Rabbeinu thi pa hi ibola lai hung kin pha khel khel ahi ding na le. Question hung um ta chun. Moshe Rabbeinu thi chu het nau chu Torah a. Ibola lai cha vel a hung kin min pha kit ngai. Mun dang a hung kin min pha thei chu sei mo lou va na le. Alo lai mun a chu, ibola lai mun a chu Moshe Rabbeinu thina pa chu ahin sei khel khel ahi ding. Ajeh chu adang hilou va, ipi ham tia le Moshe Rabbeinu chu chulai mun a jong hi ana hing nalai hen lang hile, Am Israel te chun Jordan aga kai thei lou ding, Jordan aga kai lou va le Israel gam lut thei lou diu ahi ti chu. Ajeh chu Moshe Rabbeinu chu gampam a thi dinga kiseisa chu. Moshe Rabbeinu gampam a thi dinga kiseisa hi na chu, ipi ti tai, alut, ama chu ana hing nalai hen lang hile, adang hon alut thei lou diu ahi ti vetsah dinga chu ahi ti chu. Rashi in ipi asei em tia le, Talmud a Masechet Temurah 16a a kona ala doh a ipi asei em tia le, ngai u te o chin. Moshe Rabbeinu thi jou a chu, Moshe Rabbeinu thina apul adou uva chu, ipi abol, halakha sang thum ana ahaimil u ahi ti chu. Halakha sang thum ahaimil jeh uva chu, ipi ti sei tam Israel te jouse chu, hung kiloikhom uvin, hung kiloikhom uvin, Yehoshua that dingin hung kigom khom uve ti chu, hung kiloikhom uve ti chu. Gemara in ipi asei em tia le, Moshe Rabbeinu chun chulai set, hiche ibola ahaimil ham ti chu question. Ajeh chu Moshe Rabbeinu thi ding kona chu, ga ngaito leu hen, eiho chu sei masang uvin, eiho le eiho ding. Halakha ahaimil jeh uva chu, kithat to jeng go chu, eiho lai piang. Pap, light hung lou va, light hung lou va, game kichep thei lou jeh uva, kithat to jeng jiu chu. Amaho chu halakha haimil jeh na. Na le, eihon halakha ijat haimil jong leu hen, imacha khohsah lou diu chu, amaho, chulai khang a ho chu, kithat to jeng u chu. Ahi pi chu ta le, Gemara in ti asei chu. Moshe Rabbeinu chun chulai set ahin dalhah ding kona chu, Yehoshua question adoh chu. Yehoshua nangin, doh ding nanei em, na, tia adoh chu. Kathi kabei ding kona hitan, Pathen koma kile ding hitan, kalhagao pot ding hitan, doh ding nanei em, hetlou nanei em, hetchen lou, aum a le hin seilou in tun, tu pepen tia asei chu. Yehoshua in tin adonbut nai. Nang koma ka um jing kei kahin, ahi a chun doh ding behseh nung kanei poi, ajeh chu nang koma phat changse a ka um kahi jeh in ahi ti chu. Ahi chu pa ta chun, ipi ti tai, Moshe Rabbeinu alung nommo e ti. Ajeh chu, Ipi ham, chapang khat chun, chapang kiti la seijui khat chun, student khat chun, a Rav pa toh level kiti thei lou chun. Doh ding kanei pon, nangma komin ka um e ati jeh a, nangma toh ka um khom jing hi jeh in, doh ding kanei poi ti chu nangma toh kahetna kibang tai tia kasei toh hung kibang ta chu. Ahi a chu, hiche jeh tah tah chu Hashem in agona pi ti ai, alhohbu a kona, halakha sang thum ahaimil sah a, chule, ipi ti tam, halakha sang thum ahaimil sah tai ti chu. Ahin, ihet diu chu. Ahaimil phat na chu ipi ti tai. 700 het thei lou, question het thei lou, 700 toh, halakha 3000 ahaimil ai ti chu. Hashem in, chuphat na chun ahaimil phat na chu chia, Yehoshua chu Hashem koma adoh ta chu. Hashem, hiche halakha kahaimil ho chu lungset tah in nei nung hilin, nei nung hetpi tan tia hi taona aman chun. Ana Hashem in tia donbut tai, kalhasapa Moshe chu abei ahitai anti ahi. Suh ahi ti chu laiya chu a, Moshe chu abei tai hung kiti na jeh tah tah laiya hung kisei na pen tah suh ahi ti chu. A chu, ipi ham, Moshe chu abei tan, Moshe chu abei tan sin, ipi ham, Moshe ipi ti het uvam, Torat Moshe tia kihe chu. Ibola ajeh chu Moshe khut a Pathen in Torah chu ana pe lha a, hia chu Torat Moshe tia kihe chu. Moshe, Torah hi Moshe a ahin Pathen in, Pathen a kona hung kipe son chu. Ana donbut na chu Pathen in tia donbut nam tia le. Hiche hi, iti sei ding ham, Moshe, keima in, Torah hung kipe son ding hi ken, Moshe bou kape thei ahi ti chu. Na le tua, Pirkei Avot kipatna khu ve leu hen, ipi asei e. Moshe kibel Torah miSinai, Sinai mol a Moshe Torah ana la in, umasara le ziknim, chuteng tah le upa ho ahin pe son e ti chu. Ziknim le, umasara le Yehoshua kati, slikha, Yehoshua ahin pe son in, Yehoshua le ziknim, ziknim ho upa ho ahin pe in, abana, ziknim le neviim, themgao ho, abana, Anshe Knesset Gedola toh hung kipe son e ti chu. Israel chu ipi asei em tia le, Rabbi Ovadia min Bartenura in ahilchetna chu. Hiche khang hopkhenna aseina ahi ti chu. Moshe Rabbeinu in Pathen a kona Torah ana kisanna khang pa chu tua athi nunga kichai ta chu. Hijeh a chu Pathen a kona Sinai mol a Torah hin kisan ding kiti pa hi koima chan in bol thei talou chu. Yehoshua chun jeh a chu Pathen koma athum a chu ipi ti tai nom talou chu. Hashem ajeh chu ken hiche Moshe toh kaipeh tona khang chu kichai ahitai. Nei nabol ding chu halakha ho chu nahet be nom a, nageldoh kit nom a le, nasatah a Torah najil ding, nahetna lhohbu Torah a napehdoh ngai ti teng tah le bou najildoh thei kit ding ti chu. Hichebang a chu Otniel ben Kenaz in, nasatah a ajil a kona bou chu ajildoh ahi ti chu. Zohar lekhabun ti asei ti chu. Tua, hia chu slikha, Or HaChaim in, Zohar lekhabu in asei dan dungjuiya, Or HaChaim in alah sona, ipi asei em tia le. Tua mipi ho chu hung uva, tua Yehoshua that dinga hung kiloikhom u ta chu. Ahung kiloikhom phat uva chu, Moshe Rabbeinu, slikha, ahung kiloikhom phat uva chu, Yehoshua that dinga hung kigot phat uva chu, Hashem in ipi abol tai. Hiche loi khun, halakha 3000 nahaimil jeh a, that dinga hung kiloikhom u tan, kintan amaho khu, gal dingin kisaboi sah in ti chu. Chutile gal dingin hung kisaboi u hen lang hile, chuteng tah le chun, nangma natha diu chu, ahaimil diu ahi ti chu, akisaboina vang na vang chu na le. Gal dingin hia chu kisaboi sah uvin ti chu, hia chu ipi ham. Tua chapter 1 sung hi vet na le, gal dinga hung kisaboina, hung kigotpatna, hung kipan chu. Tun, sung hita chun. Tun, nasatah a, injo asei bang uva chu, Radak in ipi asei em tia le. Otniel ben Kenaz in nasatah a tua Torah chu ajil a kona chu halakha 3000 toh het them lou doubt na. 700 ho chu ahin le hetdoh thei kit ahi ti chu. Halakha ho chu jildoh nom a le nasatah a Torah a kipeh ngai ahi ti chu. Ahi phat na chu ipi ti tai. Hashem in abana, Yehoshua koma asei a, tun nangma hi Jordan gal lam, Jordan tui, Jordan vadung chu napel tan na dinga Pathen tha napeh ding. Chule Israel pumpi nabona nangman, iti sei ding ham, achunga galjona nanei ding ahi ti chu. Hiche kah sese a chu, koimacha in, asei chu Pathen, Yehoshua koma kitepna le, koimacha in nangma douna a koiman thu asei lou ding. Moshe Rabbeinu chu akhat langa chu ipi ti tam tia le. Complain, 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 complain. Lou thul kaducha ve, sa kaducha ve. Complain dimset Moshe Rabbeinu koma nalhung hi chu ahinla. Yehoshua koma vang, icho tabang khatcha lhung lou ding. Khatcha lhung lou ding. Hiti chu gal jouse hung kichai toh kahsea, lungmong tah a gal chu ajo, ahin jo peh diu ahi ti chu. Hiti chu mihem khat chunga Kitepna lian pen ahi ti chu. Hiti chu, angaichat jouse, tha jouse Pathen in apeh ding, chule thil kidang tampi tah ahin bolpeh be ding lai ti chu. Hiti chu ipi ti tai, tua Moshe Rabbeinu apuldou nau nikho ho chu hung kichai ta chu. Apuldou nau nikho ho hung kichai phat na chu ipi ti tam, Joshua in, ni thum ta ahin sei ta chu, ni thum jou teng tah le, tua lamkai ho koma, na le sepai lamkai ho koma, ni thum jou teng tah le, eiho in, gal a dinga ikondoh pan diu ahi, kigong uvin tia hi thu apeh ta chu. Hiti chun kigong pan tau chun. Rashi toh le takin thil question khat adoh ta chu. Ipi asei em tia le. Hitilai kigotna kiti pa hi, neh le chah chungchang thudol a kigotna hi ponte ti chu. Ajeh chu mana neina alai u chun. Mana neina alai u, Metzudah in ipi asei em tia le. Khat langa jong chu ipi ham tia le, mana chu um hih jong le khat langa, iti sen Gentile ho koma, chang le mi ho kichoh thei u chu la, kichoh uva kura neh thei u chu me. Ahi chu, neh le chah lampang akigotna vang ahipoi, ahinla. Galmanchah lampang thu hung hi ta chu. Tun, Joshua in ipi asei tai tua, ikhat Reuven toh, Gad phung toh, Manasseh phung keh khat te chun, Moshe Rabbeinu koma gam ana kithum uva, Israel gam kalut teng tah leu, Jordan lhun masanga, gampam se, adang se, apam lang, Jordan lhun masang sese chu, hilang chu keihon kalo diu ahi tia, ana sei u chu, chu bang chan a chu, Moshe Rabbeinu in jong ana phalpeh u chu. Ahi chu, Joshua in hitima banga chu amaho hiche phung ho thum koma chu asei a, ipi asei tam tia le. Hoitah, Moshe Rabbeinu in asei chu haimil hih uvin. Naji nachate ho chu, hiche gal lam, Jordan gal lama ana um diu, nangho sese pasal sese nahung diu, gal hung nasopi te ho nahung sat hu diu ahi tia. Aseipeh chu, chubanga chu gal dinga hung kipan doh ta chu. Tun, jou teng tah jong le sei diu hin, question na la nal khat mai chu. Ibola Manasseh thu, akeh khat ho chun, hilanga tua khat ho toh hin umkhom dinga asei u ahi dem, na le. Henge, athu dang dang chu akoi doh le hin. Pathen in aphalpeh kit chun jou teng tah jong sei diu chu. Ahin Pathen in aphalpeh chu, ibola aphalpeh ahi dem. Thudoh len a len chu chu. A answer chu adang hilou a ipi ham. Manasseh te hi Torah jil nasatah. Torah jilna, Manasseh te hi ipi ham tia le, Torah hetna, Torah jilna nasatah, sangtah nei mite ahiuve ti chu. Khami jong hung pang be got nom, kilang. Slikha. Manasseh te hi Torah hetna sangtah nei mi ahiuve ti chu. Sangtah nei mi ahi jeh uva chu, Reuven toh Gad phung mite ho toh Jordan gal lama chen ding ahin tia chu Pathen in ahin phalpeh jeh chu ipi ham tia le, Reuven toh Gad phung mite ho hi Torah hetna nei behseh ahipouve ti chu. Hinla Manasseh te chu Torah hetna nei mi ahi jeh uva chu, tua Manasseh phung keh khat ho chu Reuven toh Gad te toh umkhom hen lang hile, chuting le chun amaho kikah jong Torah le mitzvot a kisuhat thei diu ahi ti chu. Agam chu ibola masapen tah, agam chu ibola ilut u ham. Pathen in ibola agam chu eipeh u ham, ibola agam chu ilut u ham tia le, Torah le mitzvot jui ding seh seh ahi ti chu. Jou teng tah Tehillim a kona hin mu diu hinte. Ahinla ahet diu chu, agam ihin jut thei diuva, eiho le eiho ikoi ngai u chu. Ikikhat ngai u chu. Agam ihin jut thei diuva le, ibola ijut u ham ihet ngai u chu. Ibola ijut u ham, Torah le mitzvot juina thei dinga ahiu chu. Kisah neh le chah dinga kisah boina ding hilou pi chu. Ngai chu poimo chu ahinla, apoimo pa, ikar pa chu. Isei jing u chu, ipi ham tia le, ihinkho uva thil hi apoimo jo ipi hi a, apoimo lou jo ipi ham hetthem ngai chu. Apoimo jo hi Israel gam iche jeh u, apoimo pen chu ipi ham, a ikar pa chu ipi ham, Torah le mitzvot jina hi chu. Manasseh hi jut uva hilou pi a, Bnei Israel hi jut uva hilou pi a. Neh le chah hon ding jeh hilou pi uva. A ikar pa chu ipi ham, Torah le mitzvot ding jeh a chu. Chubanga chu Tehillim a jong sei chu. Ibola Pathen in Israel chate chu agam ana peh u ham, Torah le mitzvot juina thei dinga. Chubanga chu Manasseh te jong sei ma bang uva chu, Torah hetna nei tah tah na hi jeh uva Reuben te toh Gad te toh chun cheng khom un chu. Tua la eiho, ipi ti tau. Atamjo Torah hetna nei ma la la a, eima sum le pai dinga kisaboi chen hung kihidoh kha ta chu. Hashem in eikhoto mai jeng le han na le. Ei chu a chu eihon jong Israel gam iche masang uva, ikikel diu chu. Ibola Reuben toh Gad te toh Manasseh te toh cheng khom sah u ham. Ajeh chu Torah hetna nei te ahi jeh uva chu cheng khom le Torah pung ding ahi ti chu. Ahi chu banga chu eihon jong tua Israel gam che dinga igong hiuva le ipi ham het diu chu. Masanga ipu ipa teu chu Torah hetna sang te ana hi bang uva chu eiho jong kipehdoh ngai u chu. Torah le mitzvot dinga kipehdoh diu, Israel gam theng jong Torah le mitzvot ding jeng a che ngai u chu. Hichu poimo chu. Tun ban cha leu hen. Eretz Israel, ipi ti tam tia le Eretz Israel gam chu galut tau chu, aga lut phat, ahung ki Eretz Israel gam hi ahin lo jou teng ta leu, abona gala ahin chai teng ta leu. Ipi ti tai, chuteng ta le bou chun, Reuven toh, Gad toh, namdang te ho chu, chuteng le bou chu hung kinungle diu ahi ti chu, Israel, ipi ta, khat langa, hung kinungle diu ahi ti chu. Reuven toh Gad te, Reuven toh Gad toh Menashe hao khat te chu Jordan gal lama, aji te ho koma chu kinungle kit diu ahi ti chu. Ahin, tua hi ipi ahin sei tam tia le. Hiche pa hi. A chu, ipi hai, tua, het diu chu khang ni hiu chu. Moshe Rabbeinu khanga ana um, Israel chate ho chu, abona, gamthip gama kum 40 sunga thi gam u ta chu. Israel gama hung lut thei dinga um ho hi koi ho hi ham tia le. Amaho chate ho chu, na le, amaho chate ho hi, via amaho chu Moshe Rabbeinu kama kiphin kha lou piu chu. Akiphin jing ho chu hi le, amasa ho chu, amaho chu abona thi chai gam ta chu. Ahi a chu amaho chu a khangthah ho chun, ipi abol ta uvam, hoitah a Moshe Rabbeinu koma kipah hoitah a, kana kipe, Moshe Rabbeinu koma alamkaina chunga hoitah a kana kipe doh uva, thu hoitah a kana nun jing bang uva chu, Yehoshua nangma thu a jong hoitah a kanun jing diu ahi tia kitepna anei u ta chu. Koi tabang bana ahin kitep be kit u chu ipi hai. Koi tabang Moshe Rabbeinu, Yehoshua toh, Yehoshua douna a, thu hin sei kho, sei chu thina to ding ahi ti chu. Jesu leng khat masang, leng khat thu aseina, against a thu sei ding phal lou chu, amaho toh kikal a thu sei ding phal lou chu. A strict nga strict chu, hia chu Yehoshua jong chu leng dinmun ape uva, tia kona chu ama thusei kal kal chu thina to ding ahi. Asei kha jeng u ta chu. Tun, chan chu chapter hung hin tin. Ta. Minute pung makhai tabang in lai vin na. Ta. Lai han pung 8 makhai chan bol thei vang. Tun neo khat, tun athu lut diuva tua chapter chu hin vet diu ta. Mose chun, hiche leiset hi ahin dalhah ding kona hi, Joshua koma adoh ta chun, Joshua sei bang uva chun, ale, question thudoh nanei uvem, nanei em tia adoh ta chun. Joshua in ipi tia ana donbut nai, Moshe Rabbeinu nangma toh naponbah a kaum jing ahi jeh a chun, keima in doh ding kanei tapoi tia adoh aseipeh. Ahin, hiti chun ana sei khel in, Joshua chun tin ana sei tale, nale. Tun Joshua hiti chu adonbut jeh a chu, Moshe Rabbeinu koma hiti chu adonbut jeh a chu, hiche ni a chun, halakha 3000 le hetthem lou 700 ahaimil doh e ti chu. Hiche chu Moshe Rabbeinu toh a level kibang a hung kisei doh ta chu. Doh ding kanei poi tia kona chu, nale. Ahi chu jeh a chu ipi ti hai, nam tua khat Israel te chun, Joshua that dinga hung kigong u ta chu, isei ta un jo, nale. Joshua that dinga hung kigong u ta chu, halakha haimil jeh a chu na. Hashem koma athum le, Hashem in ipi asei tai, Moshe toh kei, Moshe Torah kana peh na khang chu, Moshe toh kei kikah a, Torah kipeh tona khang kichai tan, tua hi Joshua in ziknim ho, upa ho apeh ding khang ahitai, nangma in Torah chu najil ding, hatah a najil a kona bou nahin kijil doh thei kit ahitai tia. Ana donbut ta chu. Ipi chu tale, in jo a, Joshua in Moshe Rabbeinu ana donbut dan chu, nale, nangma toh naponbah a um jing kahi jeh in, hetlou kanei poi ti, ati sanga chun, hiti jong ana sei tale, keima hi Moshe Rabbeinu, keima hi nasei jui kahi in, nangma tuia kona ken kadon ahi, nale. Hia chun Rebbe Rav, hia chun nangma jong neiseipeh in, ipi ham keiman kakivat, keima kivat, keiman kakihet pon nangma jong neiseipeh in tin, ana dong jo hen lang hi, hen lang hile. Chuti jo hen lang hile tua, in jo a sei pau chu, ahaimil lou ding ahi ti chu halakha chu. Chuteng le chun, ipi hai. Chuteng le chun Moshe Rabbeinu chun, ipi hai ana hil ding chu, klal khat, rule khat ana hilpeh ding ahi ti chu. Hiche rule chu, ipi hai, khang kichaina teng tah le, khang kichaina ding chung chung thu khat ana hilpeh ding ahi ti chu. Moshe Rabbeinu chun, saka. Chachamim hon, Talmud a Masechet Shabbat 112b a ipi asei em tia le. Chachamim hon ti asei uve ti. Keiho hi, tua, keiho kiti le, Chachamim tu khang a dinga Chachamim ho chun, ipi asei uvem tia le. Keiho hi, keiho toh, tua, i khat, khang masa a Chachamim ho toh te ding ana hi bang u hen lang u hileng. Khang masa a ho chu, vantil hileu hen, keiho mihem kahi bep diu ahi ti chu. Khang masa a ho chu, mihem hileu hen, keiho sangan tabang bep, donkey tabang bep kahi diu ahi ti chu. Hichu chu, akhang a Rav te ho, a level u kikhet na le. Hia chu, ipi hai, Moshe Rabbeinu chu, Moshe Rabbeinu toh, Yehoshua toh ang chu, kite thei lou angai e ti chu. Tua chu Moshe Rabbeinu chu Gan Eden a akaltou ding kona hi. Tua in chu asei pau chu na le Torah in, tua Pirkei Avot in asei chu. Moshe, Sinai mol a Moshe in Torah ana la in, Yehoshua ape son e kiti chu. Na chu Moshe, Sinai mol a Moshe in Torah ana la son na khang pa chu kichai ta chu. Pathen a kon Moshe hung kipe son na khang chu kichai ta chu. Tua hung kivat chu abana hung chal ding, Yehoshua in ana pe son ding ta chu. Na chu ana la kiti pa chu, tua Moshe Rabbeinu, tua Sinai mol a la kiti pa chu, hithei talou chu, kila be thei talou chu, Moshe Rabbeinu. Ahi chu hung chu, hia chu, hiche pa chu, iti sei ding ham, Yehoshua in hiche ajil doh na dinga chu, na le, oja khat jana, ei sanga, i jilkung jana, i Rav pa jana kiti pa hi. I Rav pa toh kite lou hel ding, i Rav pa chu sei sei pa ngai ding, ei Torah in jilna pa chu, ama toh kite lou hel ding, kiti pa hi, hiche halakha, hiche pa chu, Hashem in Yehoshua ajil, ahil nom jeh a chu, ipi ti tai, alhoh bua kona halakha 3000 toh, hetthem lou 700 abona la amang pe ta chu. Question 700 anei lou ta chu. Na le, hiche chu hung hi chu. Eiho nung cha kona chu i kijil doh ngai u chu, i Rav te ho ven eihil nau. I shiurim ho a kona i jahdoh nau ho hi. I Rav te ho, kei ka jao lou. I Rav te ho, Israel a um, hihen lang, eijil, eihil uva pang. Hiche ho hin eihin hil ding ta le, hon chu ho chu kila lou ding. Amaho sanga, ka len joi ta gel lou diu chu. Henge, i jilna pa jong chu kivet, vel vel a sei bang uva chu, koi a kon i jil uvam ti pa kivet chen jing ngai u chu. Hia chu Rav te a kona i jil ho pa chu, i Rav pa sanga len chu, banga kigel lou hel ding thil hi chu. Hiche hung hi chu. Hia chu Moshe, Yehoshua chun Pathen koma direct a question doh thei talou. Tun, ahia chu ipi ham tia le, het diu chu, Shmuel themgao in jong, lekhabu ni ana suna ipi ham tia le. Shoftim lekhabu Judges na le, tua i khat jou jou ting ta le. Yehoshua jou a hung um ding pa hi, hiche Judges pa hi, hiche hi, ipi ti ham tia le, hiche hi khat sut chu Shmuel themgao hi mama sut chu. Chule Shmuel ama lekhabu jong, na le, chu ani ni a hi Shmuel themgao sut chu ahin la, akoi khom lou pi chu. Ajeh chu ipi ham Judges khang chu, akhang pa hi hoi ta het chet ngai chu. Moshe Rabbeinu khang chu tua Chumash khang hi a, na le. Tana, tua Torah khang hi a, abana, ipi hung um am, Nevi'im khang hung hi chu. Nevi'im khang a chu, tua Judges, tua, hiche hung hi chu, tua Nevi'im khang a chu, ani ni a hung lut jong le, tua Yehoshua khang jou jou a chu, tua Zekenim khang hung kiti pa chu, na le, Judges a kona hung kipan pa chu, hung lut kit in chu. Zekenim a kona bou chu, Judges a ban ban a hung kitol, hung kitol a ban a ipi hung um ai. Tua Shmuel hung lut chu, Shmuel chu ipi ham Nevi, Navi ta, Nevi'im a ding a hung ta, na le. A chu akhang, akhang toh hung chi dan dungjui a chu, hiti chu, tua Tanakh hung kilhe khen chu. Tua aban cha le hen. Yehoshua in ipi ham, tua halakha 3000 a ahaimil chu Hashem in anung pe nom talou pi chu, ajeh chu Torah chu Pathen a kona kilah khang pa chu kichai tai ti chu. Ahi a chu, ipi ti tam, gal a dinga kipatsah ngai u ahitai ti chu. Gal a dinga kipat loi lou uva ahi a le, Yehoshua joh chu athana thei ding u dinmun hung um tan na le. Moshe Rabbeinu in ipi ti tam tia le, Dvarim lekhabu hi, Dvarim lekhabu hi, ibola asut ham tia le, Klal Israel in, Israel chate ho in, Eretz Israel lut thei ding uva, hi Dvarim lekhabu in akisun ahi ti. Israel mun a chu, ipi ti tai leng khat in, halakha tai sei ipi ham tia le, leng khat in halakha, nampi khat, avaipoh na ding halakha tin cheng kisun ahi ti chu. Adia Rav Yoshayahu Pinto in aha sei chu ipi ham tia le, Dvarim lekhabu hi, tua khang kichaina hi tu lhon a na le, khang kichaina, phatna hi ei lhatdoh na thei diu lampi chu Sefer Devarim hi ahi nge tia chu sei jing jing chu. Chu het tha ding in poimo tin Shabbat ni seh le sim chai got ding na le. Tov, chu sei na kan te, tun aban cha tin. Tua, ipi abol tauvam tia le, Bnei Israel, Am Israel te chun tua hi ipi abol tauvam tia le Torah ajil pan tauve ti. Akikhatna ding uva chu na le Yarden khat gal lama um pet uva chu Torah ho chu hoitah a ajil pet lai tauve ti chu Israel gam a kalut ding tah le ipi ipi halakha kihou a kapoimo diu ham na le, ipi ti kachen diu ham, ipi ti ka um diu ham, hiti kijilna ding phat halakha ho chu hoitah a ajil u ahi ti chu. Pet lai tah chu Joshua in halakha sang thum ahin hai in chu, ho jin a chu hung lunghang u ahi. Hashem dinga kipehdoh nom dan dan u chu na le. Halakha hil thei talou, halakha haimil, sang thum ahin haimil jeh a chu, Am Israel te lunghang uva, ibola na haimil ham, ibola tha ding agot ding u ahi ti chu. Tua hi eiho le eiho dinmun, buna jong kikoi jing kei ngai u chu tua ijil tau na le. Ibola ham tia tuni gel u te. Amasapen tah a Israel gam a ilhun ding tah le ipi ipi halakha jui ding ham koima tamjo in ti sei ding ajil lou pi a, tamjo in agel phah lou pi a, na le, tamjo in agel phah chu thusim, Rabbi Akiva thusim. Na, koi ham, Tanaim ho thusim, ahilou le, Baal Shem Tov thusim, chu bou chu aboipi u chu mi atamjo in. Koima chan halakha Israel lhun ding tah le, iboipi ngai u chu tua pat a hi, Be'ezrat Hashem Pathen phasah ahi a le Israel lang ho jong course in bol uvin tin. Na, langa jong ibol thei uva le bol uvin tin, Be'ezrat Hashem. Khat phone langa ho chun, khat uva, hin, ei thei ding a le, hin mute uva. Ijat sei pau chu kham tia le. Ahi thei ding a, eihon jong, Be'ezrat Hashem bol gu tin, ahinla, apoimo chu halakha hi. Mi khat chun Torah sim man tapoi, Tanakh sim man tapoi, Talmud sim man tapoi, at least alhom pen a halakha beh ajil ngai chu. Halakha het lou uva le, ipi kan na di, Torah chu ijat in ijat he lang, Tanakh ijat in ijat he le. Halakha het lou uva le, phatchomna um lou pi a. Ajeh chu, van gam eikaisah ding bou chu adang hilou. Halakha hi chu. Halakha Pathen koma, ipi ham, Pathen in ihin ikhat diu pa hi mitzvot ijat na bol diu, mitzvot bol jeh dan het ding halakha het ngai chu. Halakha hi a hi hung kitest diu. So, Israel gam lhun teng tah le halakha, Trumot uMa'aserot ipi ti sei khen ding ham, Baruch Hashem Or Menashe te in, Rav David na kona video ala uva, Trumot Ma'aserot sei khen ding dan halakha ho ahi la, chu chu kivet uva ki by heart uva kichen pha got ngai u chu. Chujongle, Israel gam lhun teng tah le, lhun ngai hi jong le, tutu dinmun a, ipi pi ham ngaichat u ho, vetsahna khat na, Shabbat ni, na le, Shabbat ni halakha, gil atam atam in chu. Yalkut Yosef seh seh a jong, volume thum jen chu Shabbat halakha. Achubang a jong chu, adang dang, Kashrut lekhabu jong asa hi chu. Hiche Be'ezrat Hashem phat khat in course bol gu hiti, na le, akichai thing, hiche pa chu, course bol gu hiti, ven ipi chu tale, chu chu. Apoimo chu, halakha hi pa jil ngai u chu. Kitha to ni ngai chu, iti sei dem, seimo louvin na. Eng ham lou te, kitha to ni ngai chu, halakha hetna ding a. Nei seipeh tei, tongoi bol a nei seipeh na mo ham halakha. Iti chu um ngai u chu, tua hi pi ang. Hung o na seipeh in kate, hung o na seipeh in kate, tia mi kidel le le. Na le, hiche pa hi ibol lou diu chu. Hiche banga chu, Bnei Israel in jong, Jordan gal lama um pet uva chu, halakha ho Israel gam a ipi halakha kajil ngai uvem ti pa chu, ajil u chu. Eiho dinmun toh kitekah jing ngai u chu sei bang uva. Na le, ipi pi ham hijil be thei pa chu ivet ngai u chu. Aum ta, hiche pa chu, Yehoshua in halakha sang thum ahaimil phat na chu, lunghang tau mipi. Adi an got u ta chu. Ahi a chu chapter 7 langa ipi hung ti tai, Achan in jong chonset khat ahin bol doh phat na kona chu, athu pa chu jal in sei ding tin, khat phat abon lhun lang ting tale. Ahin ti chu ahung um doh phat na chu ipi ti tai, ajo gal ahin jo thei talou piu chu Joshua in. Chua kona chu ahin khol a, kona chu Achan ahi a phalou bol a, tia chu ahin chonset bol a, tia ahin mat doh u ta chu. Ahi ti chu tale. Bnei, chu hoitah in preparation nau pa chu hoitah in bulhing hen lang hile, hoitah in halakha jil nau pa chu bulhing sen na jil doh u hen lang hile, hitabang thil phalou jong chu ana soh lou mai thei ahi ti chu. Tua pa cha leu hen. Ipi ahin sei tai Pathen in, Moshe avdi met, Moshe kalhachapa abei tai tia ahin pat ta chu. Themgao pa in, iti ahin sei chu. Ipi ti ahin pat nam tia le Joshua in Bnei Israel te chu Israel gam sunga ahin puilut diu kona chu Moshe kalhachapa athi tai tia asei. Moshe Rabbeinu hi Eved Hashem, Pathen kin bol tia hi sei chu. Ipi ham Pathen kin, ipi ham Eved ti tin tale ipi sei nam na le. Eved ti chu mihem khat chu Pathen, Eved ti tin tale hin soh tina ahi chu. Pathen thil khat na dinga, apupa dinga, 100% a kipedoh pa chu bou chu Eved ti thei chu. Hichu hung hi chu, ya chu, hichu hung hi chu, ya chu, i oi a dinga na kitong a, Pathen natong kha kiti thei lou chu. Tun cha leu hen. Ya chu Moshe Rabbeinu jong apupa Pathen a dinga, bulhing sen a kipedoh ana hi chu. Rashi in tia hilchen am tia, Moshe avdi met hi kiti hung kiti ma mun hi. Ipi bol a ham ti a le, ibola hung sei ham ti a le, Joshua chu ahung thi jou nunga, slikha Moshe Rabbeinu ahung thi jou nunga chu, lamkai hina hi, Moshe Rabbeinu hung thi jou nunga, lamkai hina hi Joshua in ahin poh ding vetsahna ahi ti chu. Ajeh chu Moshe Rabbeinu na thi lai, nalai hen lang hile, hiche jouse lamkaina chu Moshe Rabbeinu in aput thotho ding ahi ti chu. Abana ipi ahin sei tai. Tun. Hiche pa chu asei peh a kona chu Joshua chun, ihet diu chu vetsahna khat na kei bang khat chu exam ga tou ding ta chu. Exam ga tou ding a le, ei kilhonpi pa chu olmo hih ta, na kichat lou ding, hiche ti, nahet het ho chu nasut ding, nahet lou lou, hoitah a confidence eipeh ding chu. Kichat ngai lou, hoitah a nahet het ho chu, hoitah a nasut phat na le na pass ding, adu a confidence eipeh ding. Chubanga chu Moshe Rabbeinu chun, slikha, Joshua chun, Israel chate chu agam sunga ahin puilut diu ta chu. Agam sunga ahin puilut ding uva hi a le, iti sei ding ham, kigotna nasatah khat, ahilou le confidence pehna, na, kitilkhouna anei ngai chu, tua chu, Moshe ka lhasapa athi tai kiti a kona chu ipi, kitilkhouna um ding ham ti chu. Ahile Moshe Rabbeinu chu het diu chu, ipi ham Moshe Rabbeinu chu het diu chu, ipi ham ti a le. Alhangpi a chu leng khat chu hung thi teng tah le hin, achate leng a hung pang son ding chu na le, achate ho chu hoitah a leng pang thei ding, leng dinmun tuh thei ding ahi uva le, achate ho mama hung kilheng kit ding chu. Ahinla, hiche chu, chubanga nasi khat, president khat jeng jong le, na le, adan dungjui cha chu hi a, eihon kijui ta hih jong le, na le jui ngai hi chu ahinla. Ipi sei ding ham jui talou hi, kijui, jui lou va um tan tin, ipi hile, nasi president khat jeng jong chun athi teng tah le, achate ho chu ama dinmun a le tuh ngai chu. Tuh thei hi a le, na le Rosh Yeshiva ho jong. Ahi chubanga chu, achuti hi a le, ibola Moshe toh chate ho chun, Moshe Rabbeinu dinmun atuh lou ahi dem, na le. Bulhing tah tah um u chu la. Midrash in ahin donbutna ipi asei em ti a le, Joshua chu, ipi ham, Moshe Rabbeinu kikhop khomna ho hung um teng tah le, na, Bet HaVa'ad. Moshe Rabbeinu in lamkai ho kikhop khomna ho hung um teng tah le, ipi ham, Joshua chun, chair ho gol toh le apang ji ahi ti. Hashem in ipi asei em ti a le, Moshe Rabbeinu chate ho chu alhing jou poi kati ahipoi. Ahinla, thil hi hin vet ngai u chu. Joshua, Moshe lhacha dihtah, Moshe nungjui dihtah chu achate ho ahipoi ti. Koi ham, Joshua chu ahi ti. Joshua hi chun a chu, a leader, khat a lamkai hina pa chu Moshe a kona Joshua hung che son ahi ti. Ajeh chu ama umna ding ho, ama touna ding ho, ama houlim bolna ding ho, abon a Joshua in suhtup peh ji ahi ti. Ahile tua question hung kidong be kit chu, hiche mana chu ipi ong, khat a dinmun pa chu, chate ho a kona kilamang a, Joshua chu kipe jeng ding, na le. Answer pa chu ahin donbutna ipi ham ti a le, Moshe Rabbeinu chu thi jou teng tah le, chate ho lah a khat dingdoh lou ahi. Ahinla, het diu chu, akhatna pen tah het diu chu, Moshe Rabbeinu chun, Joshua chu iti a lamkai hina ape, athi jou nunga kipe lou ti chu. Ahin lai a, ape e chu Moshe Rabbeinu. Ijeh inem ti a le, Pathen in adei chu, Bnei Israel chate, Israel chate chu, Israel gam sunga ahung, ahin puilut ding a chu, Moshe Rabbeinu tabang chet a, nasatna nei ding khat adei ahi ti chu. Loupina na le. Ya chu, ijeh inem ti a le hiche gal chu. Hashem in Israel chate chu, Israel gam gabulu ding chu gal dang tabang ahipoi tia avetsah ahi ti chu. Agalpa chu chem le hem a jo ding ahilou le lhoh kichep mana jo ding thil ahipon. Iti sei ding ham, thil kidang a soh ding ahi, na chu thil kidang bolpeh thei ding lamkai um ngai ti chu. Thil kidang bolpeh thei ding lamkai um ngai in, chuna dinga chu alen pen, nasa pen chu Joshua ahi ti chu. Hiche pa chu, Torah pa chu, hiche letna pa, hiche thil kidang hung bol thei ding kiti pa letna pa chu, hoiya kon hung um ding ham ti a le. Pehson jin ahilouvin, ama le aman Torah a nasatah a kidei a kona letna hatna pa anei doh pa chu, hiche hoa kona chu, hiche Israel gam bou chu hung kilalut, hung kiladoh, hung kihatdoh diu ahi ti chu, hia chu Satmar te um uva, Vayoel Moshe sim diu ahi. Amaho pura Eretz Israel deilou jeng u chu, ajeh chu kosher ahipoi ti chu, agal bol dan jong kosher ahipon by force a ladoh ta. Satmar ten aha sei u chu. Ahinla, eiho Satmar te hilou hi. Nale, adihna tah jong um intin, dihlou tah jong um intin ahinla, Rav in hichu hi a. Eiho chu chepi u chu Rav Ovadia Yosef dungjuiya hintin, aman sei chu Israel gam theng chu henge, akhat langa sei dingin, hem le thal a ana kiladoh ahitan, Torah thah ana kiladoh ana hipoi ajeh chu. I sei het ma bang uva chu Israel gam hin phutdoh ho sese chu vet na hi a le Theodor Herzl hihen lang koi tale. Houbol lou ngen chang hiu chu, houbol lou ngen chang, Pathen tahsan lou ngen chang, Pathen taitom ngen chang hiu chu. Ahi amaho hin phudoh gam hi chu, Israel gam ho hi a chu. Achuti chu hi a chu, tua Rav len tah tah ho. I gel a, iti tah na Rav ti ho, tua Rav Chacham Ovadia Yosef ti ho, Rav Steinman ti ho. Iti tah na chu politics a kipe thei u, ibola Shas party phudoh u, ibola tua Gimel ho phudoh thei u. Slikha. Chu, ibola Shas party ho phudoh thei u, ibola Rav Steinman ho, amaho political party kiti ho. Iti tah na phudoh thei u, ibola Rav ti ho chu, Rav len tah tah ho, hina lai sei u chu, neo lou pi chu, len tah tah hon. Iti tah na chu amaho, Rav len ho, thu iti sei, Rav, iti sei dem politics a ibola kipe u ahi dem. Nale. Hichu nge chu agam chu kosher lou chu, iti sei dem khat langa tua agam hin phutdoh ho chu kasei bang chu kafrim ngen hiu chu, Pathen tahsan lou ngen hiu chu. Ahinla, ihet diu chu. Hiche gam hung kiphudoh a kona chu, thil phalou pa chu aphalanga hin heidoh ding pa chu poimo chu. Hia chu Rav Ovadia Yosef ti ho. Rav Steinman ti politics a thanopna neilou piu chu ahinla, ipi abol uvem. Israel gam chu akiphutna kiphutdoh ngal hita le lam dih langa pui dih ngai ti chu. Hia chu amaho in jong ho thu kipatdoh thei nia. Tha la uva Chief Rabbi an tu uva chu akona chu. Shas party hon phudoh uva. Parliament a Orthodox, ultra Orthodox Haredim ho na an sol lut na kona chu, cha kona chu Israel gam jong Torah le mitzvot, Torah hung hatna, yeshiva hung punga na le. Torah hung hatna thei chu chu hung hi chu. Ahi a chu, chu hung hi chu, a chu Rav len tah tah hung kipiu chu. Mi khat, mi ngol, themkhat pi sei vai. Ipi ham khat ti ho, Torah na jil le jil ta vang, ibola politics a na kipe chu ham. Het lou chu. Israel gam theng chu Torah dinga hung kiphutdoh chu. Amaho in politics dinga, politics a nasatah in kipe jeng jong leu, na le lho neilou ho in sum le pai dinga. Ahinla, Torah Israel gam chu Torah le mitzvot dinga kiphutdoh chu. Hiche Torah le mitzvot lampi a eipuina thei dinga kipedoh ho chu Rav ti ho chu. Tun, cha lou hitin. A chu Torah, mi khat chun, Israel gam sing hin, Israel gam sunga, Israel te hin puilut ding kiti khat chun, Torah hetna sangtah nei ngai ti chu. Torah hetna sangtah nei ding, iti sei ding ham, hung kipe chate, pa a kona cha chan hung kipe son hilouvin. Iti sei ding ham, khang a khanga hung kipe son thil hilouvin, letna pa chu khang a khanga hung kipe son leng ho insung, ibola leng lhoh neilou pa jong chu lengcha hi a mi ho sen cha ding. Ibola apa leng hi jin ahi chu. Hiche banga chu khang a khanga hung kipe son tabang letna pa ji hilouvin, ama le ama in Torah kidia kona, ahin podoh letna. Kibangcha thil kidang hung um ding ho chu, thil kidang hung um ho ding jin a chu Israel gam hung chunga gal, Israel gam chu hung kilo a, gal ahin jong thei diu pa chu. Ahi chu dinga chu Hashem in Yehoshua ahin lhen khel khel chu. Achate ho lhen thei chu, ahinla achate ho alhen uva le, ibola alhen diu. Moshe Rabbeinu, iti sei ding ham lamkai ahina a hung kipe son ahi ding ta. Chu Hashem in adeilou pi chu, Hashem in adei chu, Torah a kidia kona nasatah a lamkai, iti sei ding ham, thil kidang bolpeh thei mihem hung hidoh ding pa chu, adei chu Hashem in. Ahi a chu Moshe Rabbeinu athi ding kona, Yehoshua luchang a tai, khut angap pa chu hung chu. Ama letna pa, ama hatna pa, ama vahna pa, ahin pe chu. Nale, thil kidang hung kibolpeh theina ding. Nga, ipi chu le ban ta lou tin. Moshe Rabbeinu Har Sinai a temple a akaltou. Hia chu ipi ham. Tua Am Israel te in Moshe Rabbeinu thi jou jing nung uva jong Yehoshua amu teng tah le Moshe Rabbeinu thi nai poi, Yehoshua sungin aum e ti pa chu. Ti chun amu jiu ahi ti chu Yehoshua thi tokah sea Moshe Rabbeinu thi tahtah banga gel thei lou ahi ti chu. Moshe Rabbeinu chu Sinai mol a akaltou va Torah akisan ding uva chu Yehoshua chu mun khat na adalhah chu Moshe Rabbeinu nale. Adalhahna mun a chu ni 40 le jan 40 sung sese chu Yehoshua jong lai mun a chu ana um jeng ahi ti chu. Moshe Rabbeinu toh ahinkho lhung peh a kiguijopna sangtah anei ahi ti chu. Khazar lhon te kah uva, Talmud Masechet Bava Batra 75 a, PSM te a le. Moshe Rabbeinu, Yehoshua chu lha tabang ahin, Moshe Rabbeinu chu nisa tabang ahi. Nisa in lha avah peh son banga chu, Moshe Rabbeinu vah jong chu, Yehoshua in ahin kilah son chu. Abana hiti ahin sei tam tia le. Tun. Orach Chaim in tin asun e ti chu. Che tuni hi chai jou ding nam ka tahsan. Ka pe la chi gang gu tin nan. Orach Chaim in ti asei ti chu Moshe Rabbeinu chu athi jou nunga hi Yehoshua in ga lamkai pu ding kiti pa hi akicha ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham tia le ama kichat hi mihem khat chun, student khat chun halakha ma Rambam in halakha ahin sei a, PSM tia le, Hilchot Talmud Torah chapter 5 na PSM tia le, mi khat chun, a ojapu aumna muna kona 12 mile sunga aum ahi a le, hitabang mi chun halakha, psak halakha apeh lou te ti chu, halakha apeh lou, halakha kiti hi posek abol lou te ti chu. Ajeh chu a ojapu ja lou toh kilou de ti chu. Ahi a chu aman jong ka he di chu, tzadikim ho athi nung jeng teng ta jong leu, athi a kisim ji lou chu. Atahsa ho thi jeng jong le, athi a kisim ngai lou chu. Ahi a chu ipi ham, Moshe Rabbeinu chu athi jeng vanga chu, athina mun chu, atalhah mang kei toh kasei uva chu, Yehoshua chun lamkai hina aput nom lou ahi ti chu. Ijo khat le. Chu chu. Ahi a chu ipi asei a, Hashem in, ahipoi, ka lhachapa Moshe chu thi ahitan, aolmo tah ahin, atahsa thi ahitan, ahi a chu nangma in, ipi nabol thei em tia, nangman lamkai put jong chun, akhoh tapoi ti vetsah dinga chu, akipatna chu Moshe of the Met tia hung kipan ahi ti chu. Gra in, Vilna Gaon ti asei ti chu. Tilkhouna hoitah chu. Ibola Yehoshua chun jai chu thilchetna dang dang ipeh tau chu ahin. Yehoshua tahdoh kit chu Gra in, Vilna Gaon. Ibola Yehoshua chun Moshe Rabbeinu dinmun pa chu atuh thei ahi dem ti chu. Answer pa aman apehna dang dungjuia chu. Chachamim hon eihil uva, ipi asei em tia le. Mihem khat in Torah ojapu a kona, ajilkung a kona, Rav pa a kona, Torah ajil sanga chu, a Rav pa kin abol pa chu, alen jo ati chu. Ajeh chu, hiti chun Rav khat na student khat chu halakha hil mai thei chu, halakha hil ding, ahinla hiche halakha chu, dinmun jouse a to thei lou mai thei chu. Hiti chun halakha khat chu um chu ahinla dinmun jouse a to thei lou. Dinmun jouse a to thei lou ding thil um ahi chu, chu chu iti tin tah le ahin jil lou dem tia le, a student pa chun, ajilkung pa chu, ajil seh seh hilouvin, akin abolpeh teng tah le, na le, ama seba abolpeh teng tah le, chuteng le bou chun, a halakha ho chu, bulhingset a ahin jil thei ahi ti chun. Achu Yehoshua jong chun, Midrash in ipi ti, Yehoshua in ipi ti, Moshe Rabbeinu kin ana bol am kiti pa chu, ahilchetna dinga chu, ipi asei em tia le. Ipi asei em tia le, Moshe Rabbeinu kin abol dinga chu Yehoshua in, matah in ahung jin, geitah in adalha ji ati chu. Moshe Rabbeinu in Torah ahilna jouse chu abon in angai jin, abonchauva amaho, ahan ho dinga hihen lang, a student ho dinga hijongle, atouna ding mun ho abon a aman agontup peh ji ahi ti chu. Atha pumpi a chu Israel te kin abol a, Moshe Rabbeinu kin abol jeh a chu Israel in jong, ti se no, Israel, slikha, atha pumpi a Moshe Rabbeinu kin abol jeh a chu Israel kin jong aman abol ding ahi ti a, adinmun chu kipe ahi ti chu. Chun aban cha lo tin. Het diu chu thil hi Torah sunga hi ipi ham tia le, haimil lou diu chu ipi ham tia le. I het diu chu, ipi ham tia le mi Torah hi, Torah a khu thil khat khu ahung kipha masa khu apoimo pen ahi ji chu aban le, ahung kipha nung kha khu poimo, apoimo na dungjuia, ahung kipha masa jia, hung kipha nung kha ji chu. Chubanga chu, tua Meraglim ho, tu chun Parashat na le Parashat Shelach a khu vele hen. Meraglim ho, min ho hung kipha suh na khu ipi na hi a le, ipi hai, Yehoshua chu anga chonna hung kisei chu. Anga chonna hung kisei hi na chu. Anga channa a hung kisei hi na chu, hetna lampang chin lampang a sia Joshua chu anga channa hi dol ta chu. Ti chu ama sanga Torah hetna nei jo jong um nalai hi bou chan. Ahile, Yalkut Mishlei din pi Midrash in pi asei kit nalai um ti le. Joshua Torah jil jong ahipoi ti asei nalai, sei nahi ti chu. Ezekiel sei chu hilou va, i ti sei dan Torah jil khom peh tin ta leu. A Torah hetna lhom behseh a le, Bnei Israel, Am Israel te hon Joshua chu. O, Torah helou pa, mingol pa tia, akou ji nalai u ahi ti chu, ajeh chu, khat langa pa hin, Torah hillou te a, Torah het, Torah hillou te a, ipi ana bol ji em ti le, tua sei bou chu, la, ton ho, kol tu le ho. I chu ana bol ji e ti, chu ana bol ji ho mu ji dan chu Torah helou dinga, mi ginchat ji u ahi ti chu. Ana achai chai na a chu ipi ham, Arav pa, ti chu Moshe Rabbeinu dinmun pa, toh thei ding gei a hung um ahi ti chu. Sefer Madregat Ha'adam a ipi ti kisei. Koi tapou, letna a kona, jampa chu, slikha koi tapang hi, koi tapou in, letna hin del jing pa chu, letna ama a kona jam ding ahi ti chu. Ahinla, mi khat chu, letna a kona ajam jing a le, letna in ama nung del ding ahi ti chu. Chu mi khat chun letna ho adel ta chu mi masanga houlim dia got. Na le, imacha helou pi chu ama, ahinla, ding ta, houlim dia got. Min eija le tia sei, ti sei dem, o, chu na sei ding la ta chu. An sei ding, min eija le ti kidei na, hung ding ta, an sei ding ta, houlim ding ta, le sa na khat a chu. Mai chu le ti tai. Hitabang mi chu, min amu da che jo bou chu, anoise che u, amu nem che u bou chu. Chu phat set pi keno kana tu ha chu, akipat tel tel lai a, ti sei dem. Mihem hi na dola, hung kipat tel tel lai a, na kibol khel ta sing chu ipi ham ti a le. Midang sa in kihe jo, kiching chu, kipa si gel hi chu. Ei a chu, ana kidim doh si ta. Ei mu da jo ding na tam jo ji chu, chubang a chu mi jouse na, Torah hin jil tel jouse na, to ding tahsan chu. Bol lou ding chu. Letna pa del lou ding. Eima hetna pa chu, san sa gut ngai chu. Rav ten te ka na hoi ta, pia sei bang tia le. Tua, ipi ham, grape, i khat na kho, grape jam na kho. A grape ho kho alet chan a kho vele ho. A grape kho alet chan a kho kikhai nem. Aneo chan a kikhai sang. Mihem khat chun hetna atam teng tah le kikhai nem. Kineo sa, ahin hetna atam, aneo alhom chan a chu kikhai sang. Ama le ama kitam sang gu tei tei na le. Tua kitoh hi, chu, tua, sei chu, tais pora, i vai macha jong bol di, macha jong halakha kijui thei lou, kiti ho hi, ipi ham, hetna nei lou jeh uva chu, dingdoh uva man thei man duh man da lou, sei uva kidom sang gu chu. Nei chu hi chu. Tua, hichebang a chu ipi ham, khat hon jong, ipi tam, sikil se chu hilou va. Halakha jil jil ngai lou pi ti ho, chu, halakha jil ngai lou. Je studio, lho nei lou ho, ani bou, halakha jil ngai lou kiti chu. Pura Torah jil ngai e kiti chu ichan a, ti sei ding ham, mipi poisa pang hiu chu chu. Letna ding ho, mi khat ding ho. Akisa boina chu ipi ham tin hoi tan ve la, business ho kisa boi kit lang chu. Ahilou le, ipi ham, Gentile ho, newspaper ho dunga bou kisa boi kit uve chu. Abon a kisa boina ho, Gentile la ho po va, na le. Chua kisa boi u chu. Ipi ham kisa boina dih tah ding dol tah chu. Torah hi chu, tah chu dingdoh ding hi la a, houlim ding Torah thu sei ding, mipi chu Torah thu a ti ho ding kaihoi ding ti la, eima kaihoi masat ngai chu, eima hat masat ngai chu. Eima hat tu ka sia mi hai hat lou ding chu. Chubang a chu, mipi tua i khat i, mi um ahi chu, tua thu asei diu, diaspora a um nalai ve, i ha bol ngai poi. Ama hat nai lou chu. Shabbat ni a fan tha, Shabbat ni a pal keh ding hetsa chu. Ahi, a chu kilepna ding ahol, ama le ama kiseidohna ding aholna ding la lama chu. Mipi apuisetna, mipi ahilsetna, diaspora a um ve, macha halakha ngai poi tia asei chu. Dong le chu mipi asei ding ahi. Natong a bread jong, theitui jong, kidusha na man kisan jeng jong, Gentile ho sepsa chu la. Kosher bon hilou vai bola, bang chu hi thei a le dang dang a jong ipi ding a, chunga strict sa ngai diu ti ding chu. Halakha het lou, halakha het lou mong mong hi kiphat che, ajeh chu. Khat, bakery, Jewish bakery um lou mun a chu, Gentile khat asip, Gentile khat asip ding, asip chu, neh thei hi, bediavad, neh thei hi. Iti tin ta neh thei ham, aman personal a dinga kisep hilou lai sia, mipi neh dinga, commercial a dinga, mipi joh dinga asep ahi a le, chutabang bread chu, Gentile ho sem jong le, na kichoh thei ahi ti chu. Jesu chu ahi, Jesu chu Shulchan Aruch a Yoreh De'ah a kisun chu. Ahet lou pi chu, aneh phal ahi het lou pi chu. Aman dana tho chu khong ahi chu. Ahi banga chu wine, Wine jong, tang grape juice, ibola grape juice kichoh, ibola kisan kichoh, kisan chu kon phal he ti kha, ve khan sei thei lou, pi kisan chu. Ipi ham la ding chu. Tua, kismis ho, atheng pen ta chu, kismis la diu. Hiche pa ho, atui kisuhdoh uva, tui toh hel uva, toh uva le skela theng jo di um talou chu. Tua chu, nang sei ding chu, mehadrin, min hamehadrin ahi ti chu, ti chu. Atheng la jong, atheng loi ahi ti chu, atheng pen loi ahi ti chu. Ahi chu, ahi min lou diu chu, chu hi chu. Hitobang a thu hin sei a, kilepdoh ding Torah thu toh kikal a thu hin sei ho, khu atamjo alhangpi a, atamjo alhangpi a, Torah hetna neilou, kichehsah ding hol, kiletsah ding hol ngen hi chu ama ho a. Chua kona, hitobang a houlim ho a kona, kicheh thei jing diu hin tin. Ahi a chu ipi ham in jo sei pau chu, Yehoshua in sei chu. Letna hol pa tua Midrash in sei pa chu. Chachamim ho a kona ihil uva, letna hol pa chu, letna a kona jam ding. Letna chu ama a kona jam ding, ahinla, khat pa vang chu, letna hol lou pa vang chu, letna ama del ding. Ahi a chu, slicha. Ahi chu pa hi jo lom ti pa chu. Ipi ham ti pa chu. Ken thei lheh jong le, han thu ham ham tin a, thim lheh jong le. To. Ya chu Moshe, ya, Yehoshua jong chun ipi ti tai. Mipi ho na vet uva le, thil ho, ti tel ho, do mai mai le le a pang ti uva le. Anoise u chu, khat pa jong letna kona jam hi chu ya, chu chai chai na ipi ti tai. Letna dihtah pa chu Moshe Rabbeinu dinmun pa an tuh lou ahi ti chu. As mi ho in, ti sei ding, mi khat tua laiya ipi ham sei hi tia le. Mi khat khat in kit na hi chu. Mi mai phavet vava kho min eimu sang le, mi jouse ka thusei nom le ti pa kho dei vava kho ipi ham. Mi jouse thusei na a, ama thusei, ama lunggel pa jeng jong apai lha jeng kit u, ngam kit u hi chu. Ama le, ama lunggel jong abon a pai lha, ipi abol ta uve. Ama le ama ngaidan ho gei a sei lha uva hiti chu. Mi lunggel pa chu, noppi na dinga chi jiu chu. Mai phave theng set jiu chu, chu chu. Ave vala kitoh ta chu. Ahi chu hung hi chu, ya chu, chu chu hilou, chu thudih a pan ngai chu hi chu. Chihna nei ta, na le thudih a pan ngai hin tin. Tun, aban cha lou tin. As mi khat chu, ipi ham, Torah dungjui chana, hin, Torah dungjui chana hoitah ding pa, kon ipi sei jongle, koi lamkai hung hen lang, kon ipi sei jongle, Torah dungjui chana, hin, dihna nei tah ding pa chu, hui ichan in hat jongle, ti chu, kon ipi sei jongle, kon ipi ti lhem gu jongle, adinna ading det thotho ding chu. Na le, adinna pa chu, adih Torah dungjui a, Torah dinmun a adin phot a ahi a, na le, ahinla, sana khat na, i lamkai pu, Savei lamkai pa, hung bang, ahung jeh na mincha man lou jeng ding, shacharit man lou jeng ding. Na le, mai phave theng set chos kibol ngai lou. Jana pe le so, ke lamkai hina jal a, eipui u chu khat langa sei ding a, na le, Savei te chun, Israel gam eilhut na jal uva chu, kon i tuikul, tuidon na tuikul a chil kiset ngai lou chu. Ya chu, eipui lhung uva hi, eipui uva pang uva hi chu na chu jana pe ngai chu, lamkai khat hina dol a chu, ahin, ahi chu mana chu, akhat langa tua, khat ho, tefillah ho bol lou ding, alou a le, ithil nisia, tua service gei a umsah lou thing kiti chu mai phave theng set ta chu, so chu kibol ngai lou chu. Alou a le, mi seina a kai le le ding hilou. Torah in ipi asei em ti vet ding, hiche lai mun a chu pan det jing ding pa chu. Hichu poi a poimo chu. Ahi a chu ipi ham, laiya in sei chu, hiche pa dihna pa chu hiti chu ahung pan pan teng tah le, adinna pa chu mi nung ahin het diu, ahin hetpi diu, jou teng tah le mipi tampi tah in ama nung ahin jui diu, lamkai dihtah hung hi ding ahi ti chu tabang mi chu. Hiche chu Joshua in abol chu na le, adinna a ding det det hi chu. Tabang a eiho jong, i Torah uva i din det ngai u hi chu. Eima lunggel a din det ding tina hilou. Na le, eima lunggel a mi um ahi chu. Iti sei ding ham, thu khat chu, avel avel a, ani khon sei peh le, okay, adih e, nasei chu adih e, ajing teng tah le abep bep. Akihoupi kit a le, okay, nasei chu adih e, ajing teng tah le abep bep. Hitabang mi um ahi chu. Hichu chu, ahi tia lou hen lou ding hi chu. Chu chu ka phachom lou chu tabang chu hilou ding. I jilna pa chu ipi ham, Torah i jil uva hi a le, i jil pa chu adih chet mong mong na. Hi pa chu vet ngai chu. Tunia ding hin chan chu hisah phat u tin, Bezrat Hashem jing teng tah le i bol ban pau hi chai go tin. Hiche tuni, hiche course pa hi, Joshua lekhabu course pa hi hung sao thei ding hin tin na le. Olo la hin bol bol ding hin tin, Bezrat Hashem. Phat chan sot lut jong le, hiche a kona i tilkhouna i mudoh ho chu. Nasatah a phat chompi ding i tahsan hon na. Hichan chu hi kha phat utin tun question answer tua, question hin doh hi ka ve leu hen. Hiche kasei kah a dang question nei jong leu hin type kit uvin lang a. Hichu Shulchan Aruch bou kanei in. Okay, Yalkut Yosef um pon, ipi lo di ham. Iti hi chu, kihet diu chu halakha in ti tin ta leu. Alhang lhon khat kibang chu. Alhang lhon khat kibang ji chu. Halakha hi abon chu Torah a kona kiladoh, abon a Talmud a kona kiladoh, ahi Rishonim, Achronim ho kin, ama het dan cha, chomcha hung kikhen kit u chu. Slikha Rishonim ho a kona na le. Chu Achronim ho in, posek an bol uva, Rishonim ho thusei la uva, Gaonim ho thusei la uva, Talmud thusei la, ta chu ahin vet toh jot kit uva, ta chu hung kikhot lha ti chu. A Klalim ho kibang, ahi a chu ipi ham tia le, ahoi pen chu tutu dinmun ho, ami atamjo chu eiho, Bnei Menashe ten na. Chu Shulchan Aruch tua, Rav Shlomo Ganzfeld pa hi min aha neo chu. A chu ipi abol diu ham tia le. A chu ipi abol diu ham tia le. Hiche pa chu simpat phot phot ngai chu. Simpat phot phot ding, simpat phot phot ding, ahinla chu conclusion a la lou ding na le. Ai kisun chu na ipi ti na, chu i thei lou ding, ti lou ding. Conclusion a la lou ding. I sim pau chun ijat ham khat knowledge chai pe ding, conclusion hilou dai ding na le. Hiche pa chun, it basic background knowledge nei na i man ding chu. Jou teng ta le, Be'ezrat Hashem, langa Yalkut Yosef lekhabu ken jong kanei ding lou pi chu, lekhabu kanei lou, dictionary toh kithu a, Ivrit na toh kive khom a, na le het thim lou, ma Rav te kithu a, ti chu kipang ji thu in tin. Ahin, hichu chu, Yalkut Yosef kinei behseh lou hi a, Be'ezrat Hashem, gong u tin, lampi hung um thei am, Yalkut Yosef, a set khat beh Manipur a um hen lang hen lang kijen ding chu. Tua hi mi ma tua shipping boi ahi a na. Boi di hin tin. Ai pi chu tele. Halakha conclusion vang, Yalkut Yosef ji hin tin. Ai chu ti lou va, ai khat chu, a basic, a background knowledge chu, chu Shulchan Aruch a kona jil mo lou pi chu. Ahinla chu pa sei bang vang chu. Conclusion a la lou ding na le, conclusion ding hin ti tin ta le, hoi ta, la jong hin doh thei ding hin tin. Ahin het lou jong le, lekhabu pho ding, Rav te doh ding na le, hiti chu bol ding hin tin. Dang doh nom na lai mai. Ipi le chan chu sa phat tau te, ole, Hashem in vang eiboh hen lang, tuni seina jouse chu, i tilkhou jouse chu lungsung in lut uvin tin, Israel gam i chun, i chi loi na thei ding in hung pang hen lang, Israel gam a dinga china thei dinga kigotna i nei pa Hashem in eisan pi uvin tin, eilhunsah lou hen lang, hiche pa hi i lungsung cheh uvin lut hen lang, kigotna dihtah pa chu i nei thei ding in, Hashem in vang eiboh pi uvin tin, i sei jing keima bang uva ipi ham, Israel gam gamtheng chu he lhun loi loi uva, Geula Shlema ti pa, lhatdamna ding pa hi, tijatna le gal le thal le him a hilouvin, cham le lungmon a Hashem in, Messiah hin sopeh ding vang eiboh pi cheh ta, na le toda rabba. Shabbat Shalom, nailou di Shavua Tov. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.